laawolkisal ko laawol peewal e ɓantal. alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin nabiyina muhammad ibn abdullahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala o ngallaajo waɗɗo ko haana yettireede o yetti hoore makko, o wi alhamdulillahi rabbil alamin. o fodisi enen ɓiɓɓe adama ɓen en yetti o ɓeyde nemaji makko ɗin e dow meɗen. o inni la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la sadid. o wi si on yetti mi ɓeyde nemaji andin e moɗon, si on dulli o ronki yettude haray nangal angal lette anden no satti. ɓaawo ɗum ɗon nden nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam on nelaaɗo haanaaɗo attorede duwareede kala ko Allah tagi kon. sabu noon o yottiniri ndeɗo ngal ɗo nulal wondude hoolaare en toro Allah yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe kamɓe e saabaɓe maɓɓe e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonno ngol haa ila yawmil qiyama. Allah rakoɓe yimɓe ɗon jeyaɗen allahumma amin. ɓaawo ɗum hare men salmini on salminaango islam, salminaango addeyngol giggol e wowodiral hakkundeji julɓe ɓen. wona nelaaɗon hollirno noon sallllahu alayhi wa sallam wono men hollirno on noon naanen haray e ko saɗi ko tooli wonɓe heɗitaade men ɓen fof ko radio meɗen laawol kisal ɗo hannde kadi e oɗo juma waɗaaɗo barki, oɗo kiikiiɗe waɗaaɗo barki. haray hannde kadi hiɗe wondi ɗo e karamokoɓe meɗen tedduɓe, ɗum woni cheikh Mouhammad Djoulde bari jibinande pita haray wontiranɓe sengo Conakry e karamokoɓe meɗen wakkiliɓe ɓe duuɗi e duuɗe ɗuuɗude e juuɗe karamokoɓe heewɓe ko leydi meɗen toon. haa jooni hiɓe ngolɗo laawol hiɓe duɗaade inchallahu, hiɓe kamɓe kadi hiɓe yettinande Allah yere ko Allah taaginane ɓe kon nden tori Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydu gandal ngal o reena ɓe, o hiwa ɓe, o hisindina ɓe ɓeygureeji maɓɓe allahumma amin. haray ɓe suɓani en ɗo toɓɓere ɓurde labeede toɓɓe ɗen fof hannde kadi e oɗo kiikiiɗe fi andintingolen wonon Allah wiiri en noon ko deftere makko وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. haray hande kadi ɓe suɓani en ɗo toɓɓere ɓe ɓeytana en kaɗo diina meɗen inchallah. haray ko saɗi ko tooli jama on fof haray ɗe gandintina ko woni ko technique ɗo ko ɓaawo machine ji woni feƴƴinande en piiji ɗin. wono men hollirno on noon ko musidɓe moɗo wowɓe ɓen haray yumma meɗen hajja Fatmata ñeppi, wolude cheikh Mouhammad Aliou Bari e cheikh Alpha Omar Diallo e musidɗo moɗon Abdallah Diallo. ko wonani on ko micro ko Oustaz Mouhammad Djoulde Bari wontiran ɓen sengo Guinée Conakry. haray ko saɗi ko tooli jama on fof ɓaaray jonde men juuti en neeɓi habbitaade ɗo seeɗa. haɗa ɗen toro jama on fof ɓeydugol yaafagol e ɓanna haqqille ɗen e jentagol oɗo ndeɗo yewtere ɓeɗo ceernoɓe meɗen. ɗen toro Allah kala ko ɓe maaki ɗo yo Allah waɗan ɓe joddi muɗum ɗin aljanna. enen wonɓe heɗitaade ɓen kadi yo Allah waɗan en joddi kon ɗen heɗitaade kon acciten saayeji meɗen ɗin heɗitoɗen fii Allah ko wona yewteede e fii muɗum. yo Allah waɗan en ɗum ɗon fof sabu yaafaneede bakkatuuji meɗen ɗin e jaɓaneede moƴƴi meɗen ɗin e ɓantaneede darajaji ko Allah subhanahu wa taala e wonugol sabu ɗum ɗo naatugol en fof ko aljanna e waɗugol barki ko galleji meɗen. haray ɗen wonta micro ngi sokeje ceerno ɓen haray meɗe wiya noon oustaz en ko saɗi moɗon ko tooli inchallah. haray meɗe wiya noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillah summa salatu wassalam ala ashrafi al anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi wa nahja bi nahjihi ila yawmiddin. wa ba'd, fa inna asdaqal hadith kalamullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هري يوسف من إن شاء الله وأنا بسيء بين هندرنهم حفظهم الله ورعاهم. هري هند يهتلين صفة كهن نلعب جولري sifatu salati nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nde wonno dewal wawata marsude si wona iwtirgol ɓaawnelaaɗon sallallahu alayhi wa sallam. ɓe juuli yeeso sahaba ɓen ɓe maaki juulire wano yiiruɗon min miɗo juulira noon, sallu kama ra'aytumuni usalli. juulire wano yiiruɗon miɗo juulira noon. hara inchallah ko ɗum ɗo falɗen sifagol embere
wo ko hippuɗen sifagol haray jama on yo accu hakke ko tan on e pooɗi kon en fuɗɗaki haray haade men famodirali ga e machine ji ɗin haray ko ɗum ɗo wonne fuɗɗagol wiyen ara nun ɗum taho koyo o timmi salliji on kanko wonɗo e juulugol on o inni yusbigol wudu koyo timmi salliji on sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah subhanahu wa ta'ala on o humpiti en ga deftere makko teddunde o inni kono yo gonnimme so yiɗi immanagol nde ɗo julde loote ko ɗum woni geece moɗon ɗen e juuɗe moɗon ɗen haa ka coɓɓuli waɓ maskon ɗeɗo koye moɗon looton koyɗe moɗon ɗen haa ka kolɓule oɗo aya ko e maa'ida woni e aya 6 nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e maaki la tuqbalu salatun bi gayri tahurin wala sadaqatun min ghulul rawahu muslim ɓe maaki kamɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam julde jaɓetaake ko alda e laaɓal yani si tawi neɗɗo salligaaki julde makko ne jaɓetaake Allah ko laaɓuɗo ko yiɗi ko laaɓuɓe ɓen ɓe maaki kadi toujours sadaka jaɓetaake sadaka jattaɗo mo yahi janfike goɗɗo hodimo itti ɗum sadaka on sadaka jaɓetaake fillitanike en oɗo imam muslim ka deftere makko sellunde haray ɓe makanno neɗɗo o bonnunoɗo julde mum nden ɓe makanimo kanko kadi ɓe maki ida qumta ila salati fa asbigil wudu si a immanike faade nde ɗo julde timmi salligi on ɗum ko en faami salligi on ko yo timmu haray immum ɗum si o salligike ko yo fewtu qibla yatawajjahu al-musalli ila al-qibla juulo on fewta qibla kon ɗum faanda qibla ko suudu kaaba ndum kala ka o woniri ɓanndu makko ndum fof tawa ko o faandorɗo kadi ɓernde makko nden golle ɗe ɗo julde nde o faala juulugol foti ko farilla foti ko naafilo haray noon o wowlata oɗo annuye o wowlira ɗum ɗenngal makko ngal sabu wowlirgol ɗenngal ngal sar'inaaka bal ko bida yani karɓo ko ɓen inni wonte anniya kon ko amalul qalbiyun la yushra'u talaffud biha ko golle ɓernde sar'inaaka wowlugol naayo wowle nde laatino nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yamtiq binniya nelaaɗo on ɓe ma kaali annuyi few wona sahabaɓe maɓɓe ɓen radiyallahu anhum sahabaɓe maɓɓe ɓen kadi ma kaali haray ko ɗon faameten wona yo onti wowlu annuye on woɓɓalay annuye ɓen ne Allah miɗo anni miɗo juulde fana e darɗe 4 e nde ɗo juulirde e nde ɗo nokkure e nder ɗo nde ɗo ñalaade haray ɗum ɗo naa ko selli few fiɓɓotunga ɓernde ma hiɗa juulude nde ɗo nen oɗo waɓutu toɗɗoɗa waɓutu on ka ɓernde ma kono ya wowlu ko darɗi jel e honto juulata e fewndo honto e juulide honde ɗum ɗon sar'inaaka ko wanno noon kadi ndemo towna ndemo anndi o fiɓi oɗo annuye hino sunninanamo waɗugol sutura yeeso makko yaani waɗugol goɗɗum wirngallo few wota goɗɗo taƴitumo si tawi ko imamu on imo julde goɗɗo kanko imamu o waɗa sutura yeeso makko amma ɓaawo ɓen kamɓe watta wirngallo ko waɗi imamu ko waɗi kon ko waɗande maɓɓe haray kamɓe waɗata ko imamu on tum waɗa haray ngari haa ka waɗugol wirngallo juulowo yo waɗu wirngallo yeeso makko hay simo tañƴini goɗɗo taƴitotamo ko waɗi nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe laatinoke ɓe waɗa wirngallo yeeso maɓɓe ɓe waɗayno wirngallo yeeso maɓɓe yo neɗɗon koyo waɗu wirngallo o inni o istiqbalul qibla fewtugol qibla on ɗum ko sarti e sellugol julde nden si wona masalaji ittitaaɗi anndaɗi ɗin ka defte karmakoɓe gandal ɓe hino jeeya e majji ɗi masalaji neɗɗo on si tawi woni himo e nder guerre wano salatul khawf himo juulude ɗum
himo ukkondiri e ayɓe diina ɓe himɓe piirde fi diina kan simo juulde ɗon haray fewtugol qibla on fukkotomo ko ɗum ɓe inanta indal musayafa sanga kaafa e kaafa nangodira no jeeya e muɗum si o nawni o heɓaali ko fewtinamo qibla few haray kaw fewti wo koyo o juulu ɗon julde makko nden hino selli ko waɗi karmo ko ɓe inni fewtugol qibla on no mari sartiji ɗiɗi so taw hara hiɗa andi qibla on hiɗa hippa kadi fewtugol si a annda qibla on few fawakima ma si a hippata fewtugol ɗo andi fawakima ɗiɗo alhaaliji haray ɗiɗo no ittintinaɗo hayso fewtali qibla julde makko nden sellay ko waɗi noon ko ala feere muɗum ko Allah wi en to ko fattakullah mastatatum ko hikkitiɗon e ɗimmo on koyo habbir yo kabbiru takbiratul ihram ko habbirago harminorgo ngol o wi'a Allahu akbar o wola ngol ɗo konngol ko ngol ɗo konngol tun wowlirte naatirte khilafal li abi hanifa kan rahimahullahu ɓe maaki no sella ka naatiraka julde kala konngol siɗa falaynel Allahul a'zam Allahul ajalla wo kala konngol firaygol Allahu akbar hara ko ma'ana goto no sella kono jumhuru o wi'i woni imam Malik imam Shafi'i imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu jami'an ɓeɗo ɓe maaki sellata ka naatira ka julde sona Allahu akbar on ko ɗum ɓuri jiccude ko waɗi hadis on ari inni tahrimuha at-takbiru harminanago julde nden ko innugol Allahu akbar wa tahliluha at-taslim dagintinanago julde nden ko salmingol haray sabu oɗo hadis ɓaymo selli sellataka goɗɗo wiya konngol go siwona Allahu akbar on say so habbiri o towna juuɗe ɗen haa ka fewndo balaji ma haa ka fewndo noppi fay tabitina laaɗo hino townay no sookeje maɓɓe ɗen haa e ɗiɗo nokkeli ɗiɗi haa ka fewndo balaje ma ka fewndo noppi maɓɓe inni ila hadba manki bayi ma ila furu'i udnayi ɗiɗo nokkeli ɗiɗi ɓuri sellude riwaye gono toon tammo wiuɗo ko haa ka ɓernde so toni haa ka ɓernde kono ko ɗiɗa ɓuri sellude ko haa ka fewno noppi ma haa ka fewno balaji hara kadi ko o fontuɗo kolli makko ɗi hara o hiɓɓindirali ɗi o lancitali kadi ha hara himo hiɓɓindiri kolli makko ɗin o fontari o inna Allahu akbar ko ɗum waɗi so waɗi ɗum so towni ɗiɗo kol juuɗe makko haa ɗon ko honto ɗum o watta ɗe juuɗe o accitayɗe ɗe focco las ka o fiɓɓayɗe o waɗayɗe ka hoore ɓernde o inni yada'u yadayhi ala sadrihi o waɗa juuɗe makko ɗen ka hoore ɓernde makko ñaamo ngon ka hoore nano sabu hadis Sahal bun Sa'id oɗo o inni yimɓe ɓe laahinoke o inni kana nnasu yu'maru rajul an yada yadahu lyumna ala yadihi lyusra fawqa sadrihi o wi yimɓe ɓen laatinoke hiɓe yammire fewrone laaɗo yo neɗɗo on ƴettu junngo makko ñaamugo ndewta ka hoore junngo makko nano ka hoore ɓernde makko oɗo hadis ko selluɗo king ko waɗa noon kadi hadis ibnu wa'il ibnu hujr on oɗo kadi o maaki sallaytuma annabi sallllahu alayhi wa sallam mi juulidi e nelaaɗo Allah on sallallahu alih wa sallam ɓe waɗi junngo maɓɓe ñaamo ngon e hoori junngo maɓɓe nano ngon e hadis Abdullah ibn Abbas on kaw inni nelaaɗo maaki nahnu ma'shira al anbiya umirna an nada aymanana ala shama'ilina menen annabaɓe nelaaɗo maaki menen annabaɓe men yamiraaɓe men waɗi ñaame ɗen e hoore nane amen ɗen e hadis Abdullah ibn Jubayr oɗo kadi o inni yimɓe ɓe laatinoke hiɓe yamirteno o inni kanko Abdullah ibn Jubayr oni mina sunna no jiya e sunna waɗugol junngo ñaamugo e hoore junngo nano ngon e ɓernde makko haray ɗeɗo hadiseji fof no tabintini fiɓugol ɗeɗo juuɗe waɗade ka hoore ɓernde ɓaawo ɗum hino sunninanamo yo janngu du'a ul istiftahu on o jannga oɗo du'a on ne allahumma ba'id bayni wa bayna khataya kama
بعث بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد متفق عليه وجانغا أودو دعاء ما جانغا دعاء هيكتير دونغو وإن سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك إيرو نو هراو هاو تالي جولد ووتر وندي أو دعاء أرانو اللهم باعد بيني ko imamul bukhari imam muslim yaltini mo mutafon alayhi oɗo leylejo ko sunanul arba'un yaltini oɗo hadis leylejo ko ɗum woni sunani abi dawuda tirmisi nasa ibnu majah ko ɓeɗo yaltini oɗo wonde o waɗa oɗa du'a dow wonde o waɗa leylejo sabu ñande go abi hurayra landinaɗo ɓenni oyni nelaɗo si tawi on habbiri hiɗon deƴƴa ko honɗum ma ko toon ɗon son deƴƴi nelaɗo janngani mi oɗo du'a o allahma ba'id bayni ɗo ɗiɗo ɗoynte azkar al istifta on haray so gayni ɗum o inna a'udhu billahi min alcheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim o janga oɗo fatiha sabu nelaɗo allah maaki la salata men la yaqra bi fatihatil kitab julde alana omo jangali fatiha deftere nden ɓaawo ɗum so hewti walla boolin o wiya amin e julde feññintene nden o feññina amina o e julɗe suuɗeten nden o suuɗa ɓaawo ɗum kadi o fatiha ɗo kadi ko yo jangir aya inna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin o jangirano leyni nelaɗo ɓe darorayno aya o ni o jangirta ɓaawo ɗum so gayni oɗo fati o inni amin on sayi o janga kala ko newanimo e alqur'an ko ɓuri moƴƴude kon si tawi ko ka fana e ka alansara e ka geeƴe o janga suratuji min awsatil mufassal suratuji hakkindiɗi ɗi ka fajiri o janga min tiwalihi juutuɗi ɗi o janga ka futuro min qisarihi raɓɓiɗuɗi ɗi hakkindiɗi ɗi e yogga e sa'iji go o juutina o janga juutuɗi ɗi yogga e sa'iji go o raɓɓinɗina ko waɗi tabbiti e nelaɗo allah sallallah alih w sallam ko non waɗo tabbiti noon e nelaɗo allah sallah alih w sallam wa yushra'u an takuna al aslu akhafu min adh-dhuhr no sar'ina kadi nde laatoto alansara on no ɓuri foygitade fana o so jangi ɗiɗo ɓaawo ɗum o yaha ruku yarka'u mukabbiran rafi'an yadayhi ila hadwi mankibayhi aw udnayhi so fokkiti ruku on kadi o habbira o ɓanta juuɗe makko ɗen wano ɓantirno noon ko takbiratul ihram haa ka fewno balaji makko ma haa ka fewno noppi makko o yaha ruku so yahi ruku o feppa e ruku on hara hoore makko nden e ɓaawo ngon no feppi naa yo yaw haa o ugginoyo haa ka koppi makko naa kadi yo ɓantu hoore nden o ngallino ko yo feppu hara so waɗi ruku si ndiyan hibbama ka ɓaawa makko hara ɗan senditoɗama jipporaɗama ƴawra hande ɓe ni nelaɗo allah on si ɓe waɗino ruku ɓe ɓantatano hoore maɓɓe nden haa ɓe ugginotano ko kadi haa feƴƴita ɓe waɗayno hakkude ɗo o waɗa juuɗe makko ɗen ka hoore koppi makko hara ko o lancituɗe kolli makko ɗi o deeƴa ka ruku ɗon on say o inna subhana rabbil azim e wonde goo o watta wa bihamdihi ɓayi riwaya ka abu dawuda sunani abi dawuda hino yaltini on ɗo riwaya ko selli subhana rabbil azim wa bihamdihi wonde noon o inna subhana rabbil azim ko ɓuri moƴƴude noon o fillito ɗum ɗo laabi tati ma ko ɓuri laabi tati o sella ko waɗa laabi tati
no sella ka waɗa laabi jowi no sella ka on laabi jeɗɗi no sella ka waɗa laabi jeene no yiɗa kadi ka o wowlorto kadi oɗo du'a o inna subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli o inna jooma an laaɓal wodanima yo an jooma an yettorde nde wodanima allah yafanon an bakkatu an o on sayi o ɓanto ka ruku so ɓanti hoore makko nden ka ruku kadi o ɓanta juuɗe ɗen kadi o adda ɗe haa ka fewndo balaji makko maka haa ka fewndo noppi makko wana o ɓantirno noon ka fokkitugol ka ruku hala ko o wiwɗo kadi sami allahu liman hamida sami allahu liman hamida o wowla ɗum ɗo haa laaɓa hara o hawjaali si tawi ko imamujo maako o wonaɗo si tawi ko imamujo maako o ɓaawojo o wowla saanga ka o dari ɗo o inna rabbana walaka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih mil'u samawati wa mil'u l-ardi wa mil'u ma baynahuma wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd o wala oɗo du'a so inni sami allahu liman hamida o darto ka ruku ɗon o wala oɗo du'a inna rabbana walaka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih mil'u samawati wa mil'u l-ardi wa mil'u ma baynahuma wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd si o ɓeydi ɗon oɗo du'a kadi o inni ahla thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al abdu wa kulluna laka abdun allahumma la mani'a lima a'tayt wala mu'ti liman mana'at wala yanfadda al jadd minka al jadd fa huwa hasanun hara yum ɗon kadi no moƴƴi sabu ɗum ɗon tabiti e annabijo allah sallllahu alayhi wa sallam e yoga e hadiseji selluɗo kew amma in kana ma'muman fa innahu yaqulu inda raf si tawi kanko ko almaɗo o innay honɗum rabbana walaka alhamdu kanko o innata sami allahu liman hamida kanko almaɗo on hara ko wonaɗo julnede o kanko ko wi'ata ko honɗum ko rabbana walaka alhamdu ha ka du'a on hatti ɗon o inna hamdan kathiran tayyiban barakan fi wa yustahabbu an yada kullu minhum yadayhi ala sadrihi hino yiɗa kadi nde o artirta juuɗe ɗen ka ɓernde makko ko ɗum ɗon woni ko jumhur wi'i kon imam malik imam shafii imam abou hanifa amma imam ahmad kamɓe maaki anta mukhayyar an hiɗa suɓindina siɗa faala artiraɗe siɗa faala accitaɗe kono ɓeeɗa tato maaki rahimahumullahu jami'an koya artiɗe ka ɓernde ɓay ko ɗon ɓe wonata siɗa dari artirɗe ɗon kaɗe wonno ɗon aɗa ruku on ko ɗon artirtaɗe wano woniri wano tabitir ɗum ɗon e nelaɗo allah on sallllahu alih wa sallam e hadis wa'il bun hujur e hadis sa'al bun sa'd radiallahu anhuma tabitiri noon ɓen ɗon ɓe fillorino noon nelaɗo si ɓe ɓantitoke ka ruku ɓe artirayno sokeje maɓɓe ɗen ka hoore ɓernde maɓɓe kaɗe wonno ɗon haray jeenaye ɓum ɗum eno juulirte noon hino yiɗa kadi on say noon onti sujjoya ko habbirɗo kadi o waɗa koye koppi makko ɗin ko atti juuɗe makko ɗen si ɗum newiti ɗin newoto ka o ardina koppi makko ɗi so waɗa juuɗe makko ɗen o warra noon ko waɗi ko ɗum ɓeeɗo wi'i ɓeeɗo jumhuron ko noon yaari imam malik imam shafii imam abou hanifa ɓe yaari noon imam ahmad e kala mo ko ɓe hadise goo wona imamul boukhari en ɓe yaari jippingol juuɗe ɗen taho sabu hadis gono ari toon ka sahabaji on sifi o inni nelaɗo si ɓe fokkitino ruku minen min puratano ɓabbe amen ɗe min fokkitana ruku on ha min yanelaɗo sujji karmo ko ɓen noon ɓe wi'i turugol ɓaawe ɗen ko ɗum ɗon holli ko koppi ko sonti jippori juuɗe ɗen ha cheikhul albani ɓe maaki ka afsulu sifati salati nabi
mari deftere nde mo jalladu tati ɓe wi'i nde aslu sifati salati nabi ɓe yewti ɗon ɓe addi hadiseji jippurgol koyɗe ɗen koppi ɗin fof ɓe ni ɗe mari probléme ɓeyni koni ala probléme few ko hadiseji wiiɗe yo jippore juuɗe ɗen ɓeyni ɗen ɗon kamɓe selli keŋ ɗe ala probléme hay goota ɗe majji yon noon ɓay Allah waɗi ko ala probléme no woodi ƴetten ko ala probléme o kon tertoɗen ko wonde probléme on kono noon kadi si goɗɗo jippori koppi ɗin ɗon kadi jumhuru no wi'i ɗum ɗon karamokoɓe janɗuɓe hino maaki ɗum ɗon haray on ɗon kadi o hanaka añeede o hanaka pottinede nam haray so sujjoyi o fewtina kolli makko koyɗe ɗin qibla e kolli juuɗe ɗin o fewtina ɗin ɗo fof qibla hara ko o takkindirɗo kolli makko juuɗe ɗin laato tere makko ɗen jeɗɗi noon hiɗe sujji ɗum ko tiina ɗen wonde kina ɗen si tiina ɗen tuggike ka leydi kina ɗen kadi koye memu leydi ndin ɓay hadise gono ari wi mo sujjiri tiina ɗen o meminaari kina ɗen ka leydi haray o sujjaali e juuɗe ɗen e koppi ɗin e sera teppe ɗen o wi'a ka o sujji ɗon honɗum subhana rabbiyal a'la o fillito ɗum laabi tati ma ko ɓuri laabi tati wano kadi ka ruku to ɗo kadi noon ɗo kadi no sunnanamo yo wi'u laabi tati ma laabi joyi ma laabi jeɗɗi ma laabi jeenayi o wi'ida wondude ɗum ɗon kadi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li wa yakthur min addu'a o ɗuɗɗina du'a on kadi ɗon sabu annabijo allah maaki sallallahu alih w sallam fa amma ruku fa addimu fihi rabb amma ka ruku'u mawnineɗon allah jeyɗon wa amma sujudu fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum ɓe maaki ka sujudu ka ruku'u mawnineɗon allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗon adkariji mawninirɗi allah ɗum waɗi so ɗe wi'e subhana rabbi al azim amma ka sujuudu ɓenni tinne waɗum du'a hino tañƴinade ɗum jaabinante on waɗi ɓe maaki hadisi goo kadi aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid ɓeni fa aksiru du'a ko ɓurata neɗɗo ka ɓurata ɓattagol jooma muɗum ko si tawi himo sujji ɓe wi ɗuɗɗineɗo waɗugol ɗum du'a fillike ɗe ɗo hadiseje ɗiɗi noon imam muslim ka sellude maɓɓe o toro joom makko kaw woni sujju kaw sujji ɗon toro joom makko kala ko o faala immorde moƴƴere aduna e moƴƴere lahara foti noon julde nden ko sunna ma ko farilla o woɗɗidira ko ɗum woni juuɗe makko ɗen e becce makko ɗen o woɗɗidira kadi buse makko ɗen e reedu makko ɗum harana yo sujju o waalo ka hoore koyɗe makko ma o takka juuɗe makko ɗen ka becce makko buse makko ɗen kadi o woɗɗidira ɗen ɗon e belenji makko ɗi o ɓanta sogone makko ɗen hara o wallinaali sogone makko ɗen ka leydi sabu nelaaɗo Allah maaki sallallahu alih w sallam i'tadilu fi sujud wala yabsutu ahadukum dira'ayhi in bisatal kalbi muttafaqun alayh fotondire ka sujudu wota goɗɗo e moɗon weƴƴitu sogone makko ɗen ka leydi wano bareeru weƴƴitirta ɗen nganndi bareeru sino waalade jooni ko koyɗe mayru yeesoje ɗen ndu attoto wallinde sinu waalo milaaɗo maagita gooto gerdu noon sujja hara waalo rayka sujuudu na yonti waaloro ka nder julde ko yonti sujju hadi sen ko fottaɗo selluwa sappo on o ɓanta hoore makko nden ko o habbirɗo o ɓanta hoore makko nden ko o habbirɗo o weƴƴita koyngal makko nanal ngal o jotto e hoore maggal o cikka ñaamal ngal o waɗa juuɗe makko ɗen ka hoore buse makko juuɗe makko ɗen o waɗaɗe ka buse makko haa ka koppi makko o wallina juuɗe makko ɗen jooni ko wona yewtede ko si on ti ɓantike ka ruku ka sujuudu konno on ti jottorda
kataya ko yo jotto e ngala koyngal nanal ngal o weƴƴita o jullo ngal o darna ñamal ngal o ƴetta juuɗe makko ɗen o wallen ka hoore koppi makko o wiya ɗon rabbi gfirli rabbi gfirli rabbi gfirli allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni wa afini wa juburni o wiya allahu on yaafolan yurmelan fewnami arsikami dandami heɓɓitoɗa fi am waji burni ko kippu fi an heɓɓitoɗa fi am sa accidangi hoore am o tabita e nden ɗon jonde ha ƴi'al be arta e nokku muɗum hatta yarji e kulla faqarin ila makani waɗo fotodirno noon ka ruku'u kadi sabu annabijo allah sallallahu alaihi wasallam kana yutilu i'tidalahu ba'da ruku' wa ba'da sajdatayn laaɗo laadnoke hiɓe juutina fotodirgol maɓɓe ngol ɓaawa ruku on e ɓaawa sujudeje ɗo ɓe ɓantino ka ruku ɓe dartotono ha ɓanndu maɓɓe ndu ndeeƴa si ɓe ɓantiki ka sujuude ɓe jottotono ha ɓanndu maɓɓe ndu deeƴa si ɓe sujjitoye kadi sujudede ɗimmere sappo e goo on ti sujja sujudede ɗimmere nden hara ko habbirɗo o warra wano o warrirno noon ka sujuudu arano o sujjirano o ɓantoyo ɗon sappo e ɗiɗi on o ɓanta hoore makko nden o jotto ɗon jonde foyjitiinde hinde wi'e jalasatul istiraha buy noon hino accude nden ɗon jonde jotto go kunni si immito ɗon ko jonde yiɗande ko ɓuri sellude e konnguri karamokoɓe ɓen o inni asahhu qawlay al ulama ko ɓuri sellude e konnguri karamokoɓe ɓen si o accinde ɗon noon ala e muɗum kono ɗen anndi hadise arɗo fi makko on ko hadise selluɗo king hadise on ari wi'i nelaaɗo ɓe laatinoke ida kana fi witrin min salatihi fala yaqumu hatta yajlis jalasatan khafifa o immata ko kanko nelaaɗo allah on ɓe darto e julde maɓɓe ɗen haa ɓe joltoɗo jonde hum fanɗukun ni jalsatul istiraha jonde fowtagol ha ibnu usaymin ɓe maaki hay si wiyaande jonde fowtagol ɓe inni si indide jonde fowtagol waawi wasi ko jonde ni tum ɓe inni kala ko wallitorte fi dewal ko dewal wiyete ma yusta'anu fil ibada kullu ma yusta'anu fil ibada fa ibada kala ko wallitorte fi dewal haray ɗum ɗon ko dewal nde ɗo jonde ɗum ɗo wiyete jonde al istiraha on tigi wara ɗum koko yiɗa so acci ɗon haray en laala e muɗum ɓaaw ɗum ɗon o immo summa yanhadu qa'iman o immo ko dariɗo o immani darde ɗimmere nden hara ko yowitiɗo e hoore koppi makko ɗin si newiki si wona ɗum o tugga juuɗe ɗen o yowito e hoore juuɗe ɗen o immo o janga faati kadi kala ko newanimo e bonde alquran ɓaawa faati am wano attori noon dagantako noon ɓaawɓe ɓen attagol imam o koyo ɓe wonu ɓaawo imam goɗɗo nayo wonu koto imam nayo wonu gore imam koyo wonu miñal imam onno goɗɗo woni ta koto imam ko so attike imam mum hara julde nden boni so attike mo ɓantagol ma sujuɗo lanay boni par ce que nelaaɗo maaki sallallah alih w sallam innama ju'ila al imam li yu'tamma bihi fa ida sajada fasjudu wala tasjudu hatta yasjuda ko imamu waɗira ko fiyu ñentine wota on sujjudey ha o sujja wota on ɓantodey ha o ɓanto ɗum nelaaɗo maaki sallallahu alih w sallam jon noon sa attike imam a sujji attike mo ma ɓantike attike mo haray woni koto makko haray a bonni julde maɗe si on foti ter on waɗidi on ɓantidi on sujjidi haray no aña bonnata julde ma nden kono ino aña koya accu o waɗa si waɗa nayo waɗi ɗuma naya atto ɗum nam nam ko ɗum o inni hadise on inni fala innama ju'ila al imam li yutamma bihi fala takhtalifu fihi ko imam waɗira ko yon ñentimmo taw yutodiri e makko so ruƴƴe so wi'i sami allahu liman hamidah wi'e allahumma rabbana wakal hamdu hadise on ko muttafaqun alay
imam Bukhari imam Muslim yaltini hadis o fotti e makko sappo e tati on enon juulirte non sifatu salati nabi on si tawi julde nden ko daaɗe ɗiɗi juulete wano subaka e wano jumaaje ɗen wano iidije ɗen o jooɗo jonde ɗimmere nden nde o jooɗoto nden ka julɗe nayiije ka darɗe nayiije nde o jottoto e hoore koyngal nanal ngal o cikka ñaamal ngal o gerdano hara ko waɗuɗo junngo makko ngo nga hoore busal makko hara ko o tamuɗo holli makko ɗin fof si wonaa sappordu ndun o sappora ndun ɗon sappordu ko ɗum ɗon o sapporta no anni woɓɓe goo wi memmingol ndu woɓɓe goo wi'i sappagol ndu hadise goo ari inni kana nabiyu shir o yaari inni kana nabiyu harrik jon noon kon no hawtinirten nden ɗo hadiseje ɗiɗi karmo koɓe goo wi hadise wiuɗo sappagol on ko on ɗon ɓuri jiccugol ko on ɗon ɓuri sellude on ɗon no selli ken woɓɓe goo wi ɗe fof ɗe selli kono honno hawtindirten ɗe fof golliteten ɗe wonde on ti sappo wonde o memmina ndu karmo koɓe hadise goo ko yaari ko yo memmine karmo koɓe fuqaha ɓe en yaari ko yo sappe jon noon joni ka gollitirgol ɗe fof wonde o memmina honnu ndun wonde o sappo ha karmokojo goo waɗi hadiseje ɗen hawtiti ɗe o inni ko ka sappagol ko ɗum ɓuri sellude haray jon noon ka tayya ko ɗum jangete ka tayya ko hino ɗo duwa on attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat assalamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد أنسي ويستعيذ من أربعين ومولو إديد في جني ويهون اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومولو إديد وإن علم المولما اللت جهنم ko moolo e ɗum ɗo sabu nelaaɗo no moolotono e ɗum ɗo ɗe nganndi nelaaɗo ɓe yaafataɓe bakkatuuji maɓɓe fof e moolotono e ɗeɗo lette enen kadi koye moolu ɗum ɗo jannge on ɗum du'a wa min adabil qabri e lette qabru wa min fitnatil mahaya e fitina ngurdam walmamate mayde fitineede ka ngurnda yaani ko accitugol diina jokka aduna jiirida e jiiridoɓe e aduna jokka aduna dogida e aduna doga haɓɓito nannga e aduna ɗum ɗon ko noonu fitineede ngurda yo Allah dandu en e fitineede e mayde fitineede e mayde ko ronkogol jaabagol landal ngal ka gaburu heɓa ɓitteende heɓa soñja ka gaburu on titoro ɗum ɗo yo Allah dandu ɗum ɗo e fitina o ɗo inneteeɗo masihi dajjale o ɗo yahudajo arowo ka sakkitode mofte o ɗo moolo o ɗo kadi udu o noon on sayi kala ko faala anndi bana oɗo taabi'ijo atabu raba kamɓe ɓe maake anndi ɓen ɗon ko taabi'iɓe ko nde taabi'iɓen ko hikkondirɓe sahabaɓen on ɗon ko min kibari taabi'i kanko atabu raba o maaki wano cheikhul islam ibnu taymiya ɓe yewti ɗon ko majjumul fatawa ka dambugal fi julde mi jalla ɗum fi julde on ɓe maaki ɗon ɓe addi ɗon riwaya atabu raba oɗo o maaki si tawi goɗɗo acci o ɗo duwa kanko himo yi'i haray julde makko nden ɗoytiki baraji buy haray onti acci neɗɗo sabu nelaaɗo e laatanoki ɓe acca o ɗo duwa o du o kala ko o faala e moƴƴere aduna e lahara so du o rani ɗon mawɓe makko jibinɓe mo ɓe yanganimo o du anike julɓe ɓen e nder mum ella ala e mum haray o waɗi ko selli waɗi ko ella ala e muɗum
si tawi julde nden ko no fota noon julde nden siko naafiilo ma siko farilla sabu huuɓitugol konngol nelaaɗo Allah ngol sallallahu alaihi wasallam e hadis Abdullah ibn Mas'ud tumane nelaaɗo jannuno Abdullah ibn Mas'ud o ɗo tayya ɓe makannomo ɗon liyatakhayyar min ad-du'a ajabahu ilayhi fayad'u yo neɗɗo on suɓo e du'a on kala ko weli mo ko hawni mo ko weli mo o du'ora on ɗon woni e konngol goo e hadise on summa liyatakhayyar min al-mas'ala ma sha yo suɓo e landal ngal kala ko o yiɗi o du'ora ɗum ɗon kanko neɗɗo on wonɗo e du'aade on haray ka jon noon ka salmingol o salmina summa yusallimu ala yaminihi wa shimalihi o salmina kannano ka ñaamo makko taw noon o artira ka nana makko honno o wi'irta o inna assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah ngoɗo salminago sahabaɓe 10 hino filli oɗo hadis umpaɗo yi'ugol ɓe anda ko hombo woni wo yo ndaaru e zadul ma'ad ala hadi khairil bariya bil ibn al qayyim az-zawjiyya so ndaari nden ɗon deftere fayda ko yewtuɗen ɗon fof ko ɗon ɓiwi yo ndaaru ɗon ko yaññoto ɗon o yee ko ɗuuɗi ko ibn al qayyim rahimahullahu makiɗo en andi salminago ngoɗo woni salminago ngo ɓeɗo 10 filli hoɓɓe ko kadi no filli wongo Abi Dawuda no yaltini ngo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu aleykum wa rahmatullah onon kadi no filli wongo go hino toon assalamu aleykum nde wotere hadise munenan Aisha filli kono karama koɓɓen hino no lo'ini mo inni ko kawlum shad wonte hadisu shad o si tawi hoolaaɗo lundike ɓurɓe mo hooleede ida khalafa siga man huwa awsaqu minhu ɓeyni konngol ngol ko selungol haray ko ɓuri sellude kon e salminangol fof ko ngoɗo assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah 14 ɓum si tawi julde nden ko tatije ɗen juulete wano futuro ma wano naya ɓeɗen wano fana e alansara e jeeƴe o janga tayya jantaɗo on naane ha wondude as-salatu ala nabi on say noon o immo o adda darɗe heɓsiɗen ɗiɗi so addi ɗen ɗo ɗiɗi on say noon kat o janga ɗen ɗon fatiha tun haraw dewtali hay hunde wonde noon so dewti ɗum simore haray ella ala nelaaɗo wonde no ndetano ɗum simore jon noon so jooɗoyke ka tayya ka salmingol e nayije ɗen ma tatije ɗen noon o watta oɗa du'a molorɗo fiɗoyɗo piiji nayyi ka allahumma inni a'udhu bika min adabi jahannam kono ka tayya arano ko ɗa tun ko ɗa o hattata so adi abduhu wa rasuluhu o juuli e nelaaɗo salatu ibrahimiya o ko ɗon tun o hattata wono imam Malik imam Shafi'i sin yejjitaali kamɓe ɓe inni himo waawi hattude ko abduhu wa rasuluhu ɗa ka tayya arano kono imam Ahmad imam Abu Hanifa e karmakoɓe goo karmakoɓe hadis won imam Bukhari imam Muslim e awa Cheikhul Islam ibn Taymiya ibn Qayyim ibn Usaymin ibn Baz ɓeɗo fof hino yaari yo o ar haaka salatu ibrahimiya so hewti ɗon o daro ɗon ka tayya arano ka tayya ɗimmo noon o hewta woɗa du'a hala ɓen gon hino yaari ɗon hay ɓaawo ɗum ɗon honɗum o waɗata haray ka darnde tammere e ka naya ɓere o janga fatiha on tun wonde si o ɓeydi ɗon haray ella ala e muɗum sabu tabiti konko tindinta ɗum e hadi Abi Saïd al-Khudri radiyallahu anhu
وإن ترك الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد الأول فلا بأس كلهم بين كده سو أجي جولغول إن لا دوكا درند أرن كا تجي أرن وراء الله على يمودو لأنه مستحب وليس بواجب وسبب كو يدا ونا كو وا كتجي أرن أتايو ثم تشهد بعد الثالثة أتايو ɓaawo tammere nden ka futuro ma ɓaawo nayaɓere nden ka fana maka alah salam maka geeƴe o juula e nelaaɗo o moolo noon e lette jahannama ɗen e lette kaburu ɗen e fitna gurdan e mayde haray o honno e masihid dajjali o ɗuɗne waɗugol du'a haray hino joya e du'a uji ɗi o هاني وددهم وإن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبب تبتي حديث أنس بن مالك والرجل هذا إنهم فايدة لير من أنكو فايدة ننجي هذا إن تركي الله سبحانه وتعالى يلا جبان قال له دوال هذا لاندي نودي يلا جبان دي جلده arsika en juulirgol no wi'irano tabintinayge nde ɗo julde ɗen andiniraɗo maaki awwal ma yuhasabu bihi l-abdu yawma al-qiyama ko as-salah premier julɗo ko attete hasbede yawma al-qiyama ko nde ɗo julde ɓe maaki sinde moƴƴi haray golle ɗen fof moƴƴi sinde boni haray golle ɗen fof boni yo Allah moƴƴinan e nde ɗo julde danda en bonugol nde ko attete on ti landiteede e haqqeji ɗin fof ɓe maaki ko addima ɗiiɗo ɗen hara inchallah daroɗen ɗo jonniten ɓe micro on si tawi lantotoɓe ne woodi ko ɓe landito inchallah si tawi koko wawɗe jaabagol jaaboɗen si tawi koɓe wawata marane wowɓe ɓen hada billahi tawfiq astahfirullah li wa lakum wa li jamil muslimin fastaghfiruh innahu huwa al-ghafuru rahim assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ رأي وملتنا فتا فتا ونجرناما وندواناما جون دين وطردولان دين في 10 minutes فت إن شاء الله أنسي ونيتو رأيستي جون جمع ونجبي هرأي ودي لاند دين كدي جمع ينتر هند إن شاء الله هرأي وملتناما يلا ودن ونجد دين كميزان محسنات يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم warana yimɓe heɗitiɓe ɓen fof ɓen ɓe o manti o yewti fi muɗum o wi yimɓe ɓeɗo nana konngudi fi makko no yewte ɓe ƴetta ɓe gollitira ɓe haɗito haɗteji ɗin fof e muɗum haray tigi tigi o weltanama fota fota woni mouradu labandu haray ɗe ganditina jama waɗugol étoile 61 woni star 61 hoodere 60 fi waw e natugol ko lande waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nam haray ustad ene ti on ɗon no way nala toon oustaz en haray min welti ke moƴƴa batte yewtere ko waɗɗon ɗo ko haray yo Allah waɗa fof joddi aljanna haray mi faaltu landitade ko makude son tigi waɗi ruku si ɓantike ko ruku ko juuɗe ɗen hototo ɗon est ce que ko lasiɗi majje ɗe du'a hotude kako ko ɓerde ɗe du'a hotude nam ok haray ɗon ko konngol ɓurngol jikkuɗe ngol wallahu alam ko ka ɓernde ɗe duwa arde anndi ɗon so inni ka lastini majje haray ɗon ko ka ɓernde ɗe ardata par ce que ko wonto woni lastini on ko ɗum ɓeya karamokoɓe imamuɓen tato ko ɗum ɓe maaki ɓe inni jooni honto ndaarete lastini juuɗe ɗen konto ɗe wonno ɓe inni simo dari ko ka ɓernde ɗe wonata si tawi himo juulude himo jooɗi ko ka hoore koppi ɗe wonata jooni noon lasili majje on noon ko ka hoore ɓernde ɗe artata haray ko ɗum ko ɗon woni lasili majje on barakallahu fikum hayyakallah andi wona ko deftere cheikh albani kanko e mo wi ko yon tigi accitude kono haray kamɓe cheikh ousaymin ɓe yeddodiri ɗon haray koko oustaz e makko ɗo haray ko waɗugol nde ɗen ko ɗe wontuno ɗon haray ko ɗum ɗo woni ko selli kon wattugonde ko nder ɓernde inchallah barakallahu fikum inchallah naam haray ɗen wuttana ɓe hekkitiɓe ɗo kadi cheikh Mouhammad Djoulde assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah haray ustad jaram wa assalamu aleykum ustad waaleykum salam wa barakatuh jarama goyi na wala toon no mi jaab
mi weltani ke Mourad Labando hara min ko marko me lantoto naam si on tigi hakkunde julde hakkunde ruku on si on tigi jottani ke sujji arandane jottike on du'a wat Allah maghfirni warhamni warzuqni din don wotno wahdini warjubni wajuburni naam naam mi yada non Allah maghfir li ummihi wa abi naam ako dum non faama ande o hay jonti wala dum e woni ko joli da kon naam joni naam joni rabbi firli warhamni wahdini wajburni naam albarka on jarama haray duwanagol mawɓe ɓen ko so gayni julde ne few watta duwanagol mawɓe ɓen ɗon karano sella kaw duwano mawɓe ɗon no sella kaw duwanoɓe ka so ɓantike andi ka du'a waɗete ɗon ko no keltatike nder julde ko kaw ɓanti ka rukkuɗon kaw ɓanti ka rukkuɗon o darkiɗon ma ɗum ka tayye saccitoro ma ka sujuudu ko ɗiɗo nokkeli tati ruku en no du'a watte ka nder julde inchallah aywa ɗon haray oustaz aray ɗon mi landi to haray ko waktuji farilla no sella ko on tigi du'ora haala mum kam pular ka ko arabe on to woni ko sellata ɓuri moƴƴude ko ngo du'ora arabe on ka waɓito farilla eywa o du'ora arabe on so tawi noon ko ka sunna mi waawi du'orgol haala pulal ko waawi haala wo ko waawi mi waawi du'orgol ɗum ka sunna kono ka farilla ɓuri moƴƴude ko ngo waɗa arabe on eywa aray on jaram degantina jama waɗgol étoile 61 ɗoni star 61 hodere capanɗe jeego e goho haɗa ɗe guttana ɓe hikkitiɓe ɗo Cheikh Ismail assalamu aleykum waaleykum salam nam alay oustaz netti on ɗon Amadou Sadio assalamu aleykum aleykum salam tullah Cheikh Ismail ɗon e jam alhamdulillah nala toon ala min komi farata nam si woni goɗɗo almama ka julde feññinteɗe si imam on janggi fati on janggi imam o yonaymo ka kanko kadi ma janga fati on ɓaawo makko nam ok ɗon ko masala alhamdulillah ko masala lutiniraɗo moƴƴa karama ko e ɓuri ko jiccini ko yonti janggo fi wota o naato e hadis la salata liman la yaqra bi ummil kitab ma bi fatihati kitab yo janggu fatiha on tun o deƴƴa simo jenti hito imam o si o jentaki imam o on few ko kabbiral ɗin tun inande ko janggu fatiha e simo so gay o nan si mo jenti amina o si imam o inni amina o jetta fatiha o watta simoraro o jentaki hito imam kono simo jenti hito imam ko fatiha on tun o duwa jangguɗo yo janggu fatiha o ko ɗon karamo koye bujjittiɗo nam o gelgue o famiki joni aywa haray inchallah on jarama Cheikh Ismail nam haray de guttana ɓeɗo ɗo so tawi inchallah so tawi haray ko ɗum Allah hoddiri haray de gandintina ɗo de gare musidɓe meɗen no wodi toriɓe du'a hiɓe mari nawnuɓe haray ɗen toro Allah subahanahu wa taala yo lawlan ɗon selli nawnuɓe ɓen fof haray de guttana ɓeɗo on se oustaz e waɗanayi en du'a ɗo inchallah haray waynodiren ɗo hande sabu noon haray jonde nde juuti seeɗa si tawi joni juma on jaaɓi haray en e juma yontere hande kadi inchallah nam ɓe makketeɓe ɗo Cheikh Ceerno Ba assalamu aleykum aleykum salam tullah aw haray oustaz neɗɗi on ɗon nam haray assalamu aleykum sal aleykum salam tullah nala toon Cheikh jam to alhamdulillah on hiire jam alhamdulillah ɗon i jam toon alhamdulillah haray landalanga ko comme ça sa immike wano a naafi aɗo a walagol a waɗi naafila on comme ça sakkitorde darde nde gara tan ƴinike a wata finoygol jemma joni noon a immoyke kadi jemma haray ɗon honnoon fi warrirta ɗon joni hara waɗi noon naafila hara waɗi naafila safe wittiri on walla safe wittiri on eyyi ok joni so immoyke jemma o juulay o naafay be wo ko hippi kono o waɗata wittiri hannden kadi
Nelaadho Allah maaki sallallahu alaihi wasallam la witrani fi laylatin wahida ɓen ni witiri ɗiɗi ala e jemma gooto so immike ɗon on juula e mbere wo ko hippuɗon kono hannen kadi on waɗata witiri ko ɗo wata pati watte e jemma o alay ko ɗum ɗo woni ko joli ka dinni wallahu alam. Assalamu alaikum. kadi innoɓe ɓen si on ti waɗi safe witiri haray o fermi naafilo on haray ɗon fermaki de nam walla ok ko ɗum falno haray fermaki few no fermiti nam a wawi ɓeytugol landa goota eyyi no wawi ɓeytugol landa goota ɗo wawi ɓeytiri inchallah nam joni ko fii comme ça wano o dondi ko woni ko pulawari ko meɗen fayde joni ko ɓuuri hewde ko rewɓe ɓe roni tintake joni haray lan faala andugo ko hono jama wata wattirde fii ɗum ɗon haray lan torino yafuye ko tata jeyaka e yewtere ni. Assalamu aleykum. ok alhamdulillah haray ɗum ɗon ko faljire molonade yimɓe woni wadde ɗo haray no haani si tawi worɓe no acca e rewɓe ɓe fuu ɓe rona amma toñugol sonnaɓe ɓen saloɓe rona ko ella molonaɗo haray no duwa dareede yewte ha ɗum ɗon acca few sonnaɓe no toña ɗon toña jaɗe hay ka saare ɗo goye menen hay kono hakkirɗoɓe ala jaɓde sonnaɓe rona few ɓe jaɓata kono ko ella molonaɗo amin ɓay hadi aya quranan ko yewti ko fii ɓiɓɓe ɓen fof yewti jon noon si o yewti fii ɓiɓɓe ɓen ha woni lizzakari mithlu haddel unsayeyni no wodani gorko e mbere geɓe ɗiɗi sonnaɓe ko woni ɓe fotata si gorko heeɓi onno 10 000 sonnaji heeɓi 10 000 gorko kanko 20 000 heɓata ɗum ɗon ko noon sari a on sennini par ce que oɗa mbuuɗi makko 10 000 makko ɗin kanko sonnaji on ko jombeteɗo teŋe hoɗine ñammine holtine ñawde oɗa kan ɗin ɗon 20 000 ji makko ko ɗin ɗon dépense fof ko ɗon fawiɗi ɓe fotata ko noon ɓe duwarunude sonnaɓe no duwarunude angal roningol sonnaɓen ko tooñe molanaɗo pour que Allah yo Allah arti yimɓe ɓen no muɗum jonita ɓe tooñe maɓɓe ɗe acca toñugol nam haray ɗen ɓeyda wasiyagol yimɓe ɓen e ɗiɗo alhaaliji si tawi sifa ɗiɗo fewndike ko ɓe ngureji ɗaɓɓutugol karmakoɓe ɓen e ɓatto karmakoɓe ɓen hara wona e ugginagol tun e piijiri inchallah haray karmakoɓe ɓen hewtama haray inchallah o piijiri waway e feeñude e ɗen toro jama on kadi ɓeydugol ɓattagol janngugol ngol haray ko ɗum ɗo wata ittugol sifa ɗiɗo majjireji ko galleji yo Allah lon ɗo yaafo en e palje meɗen nde ngo jaɓane moƴƴe meɗen ɗen amin e namare ɗe guttana ɓe sakkitiɓe natude ɗo haray Cheikh Mouhammad Ba haray ɗe gandintina jama boy kadi no derga haray ɗen toroɓe yaafuye so tawi jon juma on jaaɓi haray juma yontere hande kadara ɗe wonde karmakoɓe meɗen ga nam Cheikh Mouhammad Ba assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. aywa haray ustade no eti on ɗon nam haray landal ngal no gasa ko lande ɗin jogui ko goɗɗoyɗi yomi landanomo ɗo o affaire yeeyugol ni o yarabuga supermarket haranodini ɓe yettama ni supermarket golle ara arabuɓe ne yeeyde toon wono arano beere no toon e classete o si an ɓalejo a inni ko a julɗa classata berne ko waɗana ko ƴiyagal len ɓe inna ɓuraɓe diina ɗum na hunde noon o wawi kanko ɗum ɓittinamo si tawi famini ok joni goɗɗo ƴettama golle ka supermarché hara piiji ɗin fof no yeeye toon ala piiji ɗin fof no yeeye façon musique ko yaara fof hay jaram yettosoɓe fof no yeeye toon ala supermarché ɗi joni jani itte o paller mo Cheikh Mouhammad itte o paller mo on nam nam mi ɗum faami ɗon joni ɗon haray allo nam oustaz ɓe ƴetti on ok haray ɗon tawi on tigi heeɓi nokkugo ka golla harana ɗon yo yahu o ɗaɓɓa ɗen ɗon golle amma so heɓali feere few sona ka gollatina ɗon yo yeeyu piiji luttuɗe ɗin fof ɗum ɗon on taw wiimi yo wonanɓe saraha tan kanko ko junɗo ɗum ɗon daganaki mo yeeyugol o na yo yeeyu o gandi feere Allah heɓi haamuɗo beere e haamanaɗo e yeeyuɗo e yeeyanaɗo e rondiɗo e rondanaɗo
ñamɗo coggumayre fof hino huɗata o ɓarto ndin kuddiji ɗen ko fulɗi o guergue ok mi faldige ɗon on faldige ɗon ka mi faldige seeɗoma mi faala ɓeytude ɗo landal gotal nam landal an sakkitorongol aray ko fii affaire ko ɓe innata ɗowti ɓe innata itte opalleer mo ngon ma écouteur ji ɗin opalleer o ma écouteur ji ɗin sugol nam mi faala andude nam ala nanade ko ɓeɗuma ko de kon sikkittu karay ala nanade mi ala famde mi yeru eyi ɗo ɓe yaafoto inchallah ɓe naato e juma yontere hannde aray nam oustaz en aray jama no ɗuuɗi nder ga e faalaɓe landade aray ɗen toroɓe yaafuye hatten ɗo hannde so tawi ko ɗum jon juma on jaaɓi aray e juma yontere hannde kadi inchallah aray on weltanama on jarnama on du'anama haray no woodi musidɓe meɗen e marɓe nawnuɓe no woodi musidɓe meɗen kadi aaniraɓe aanuɓe haray fof e ko fewndi kon ko leydi meɗen haray meɗen tori on du'a e golleji moɗon moƴƴi ɗin e jama heddiɓe ɓen haray inchallahu ko saɗi moɗon ko toolida e mon wabata ko radio meɗen ɗo haray meɗen gandintina on kadi fi duɗe meɗen denkedereɗen tora ɓattagol to wallito haray jasakumllahu khairan barakallahu fikum wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eyna musidɓe julɓe tedduɓe haray ko ɗo woni ko jonde meɗen nden hatti si tawi jon juma o jaaɓi haray e juma yontere hannde kadi haray meɗen gandintina on ko wonno ko technique ɗo hannde kadi ko yumma meɗen hajja fatmata ñippionde cheikh Mouhammad Ali Bari cheikh Alpha Omar Diallo e musidɗo moɗon Abdallah Diallo haray ko wonanno en ko micro ko cheikh Mouhammad Djoulde e Bari wontiran ɓen sengo Guinée Conakry haray si tawi jon muuyoɗo ɗe muuyi haray eɗe wonde karmakoɓe meɗen goga e juma yontere hannde kadi inchallah haray mbiɗa wiyanon e jaam Allah e kisal makko e ndenkangen on duumo e moɗon Allah waɗu barke e moɗon waɗa barke e ɓeygureji moɗon ndin o itta noon kala andeji e maapoñji ko woni e hakkudeji meɗen o koren ko waɗa barke o dande en ko ala barki o koren gande nafayde o arsiken en fof naatugol ko aljanna wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal